Horas madihita saluhuna dihamu damang dainang nani haulonga di bagas guarni tuata Yesus Kristus masuk mahita ima pasti apa duahon hari haroron itu di perbadia atong taparade maroha do pikirata martang yang be mahita di bagasan rohata. Amin. Horas madihita saluhutna ruas ni huria ni tuhata nahina holongan huria nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus sadarion masuk mahita tu pesta paduahon parningotan hasasaor ni todi perbadia topik mingguta ima dipai baru marhite todi perbadia tapuji madebata marede mahita. Mari hite-hite gorni debata ama dot gorni anak-na Tuhan Yesus Kristus dot gorni todi perbadiana tumopa langit do tanoon. Amin. Sian-sian situan ni hinadenggan marsinodang debata sainarodo debata jaladang tagaman hohom ibana ai songonodo di dok Jehovah usehono kuma aek tu akka nama uas do tu akka sunge tu nama hiang usehono kuma tutu todiku tu pino permuna nuaeng jala pasupasuku tu pino permuna sogot Jehovah do debata jala ibana manodangi hita tabaton hamuma akka pelean pestai sahat rodi akka taduk ni langgatan. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan Yesus hudok kami mauliate tuho sian nasa rohanami ala di paujak ho huriam di tanoon jala ala dohot kami di jauho tusi saya suruh matodi perbadia tu rohanami asatung huparhatopot kami ho hanguluan nami asal ho tuho kami marhite-hite hapor siaon nasitong jala asa tok-tok halason kami pasangapon guarmu
Na terpuji rodi saleleng ni lelengna. Amin. Patik ni Tuhata dihita sadarion ima sian patik Galatia 5 ayat 22 songonon ma hatani debata alai aka odo parbue ni toddi holong dohot las ni roha dame dohot labas ni roha habasaron habasaon haporseaon halabohon dohot hatomanon ido sah ni patik ni debata atong rak mangido gogo mahita siad debata lamangulahon na bartu patik nai ale Tuhan debata sapar gugoi mahami mangulahon na bartu patik mi. Amen. Tata poti madosa tatu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pergogo na suatu dosan sitopa nasana adong paruhum natigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami akan nahulah hami marhite sian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami narwai nang sian pakatayon nami nasuture rodi pangolion nami dihisap-hisap ni rohanami natamasi tutu doho na hami ala ni dosa nami ala na tertolsul bagi dohami nuai ngalani asi maroham dihami ale di patanami pardenggan basa jala parasi roha doho ala ni anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sese sama dosa nami saluhutna jala suruh matod di perbadia tu rohan nami be asa terbayan hami manguliho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe sahat hami Tuhan nguluan nasora sudah na pinar bagabagam dia akan porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga di debata taring ngetuha sesa ni dosa. Songono dohatani Tuhan Jehova.
nunga diharsahi ho au marhitesian akka dosam, jala nunga dilojahi ho au marhitesian akka hajahatonmu, au tutu au sadiri manalesai akka pangalosim, alani hadir yokku, jala dang behu paingot-ingot akka dosam, hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Hatani debata nagabe trupuk epistel di sadarion na tersurat di Joel tolu mamuka maisian ayat sada sahak rodi ayat 2 tajahama marsika soring songonon ma hatani debata jadi dung songoni pangusehonokku ma todiku tuna sasibuk gabe manurangi ma akka anak muna dohot boru muna marnipi ma akka situamuna jala maralatan akka doli-doli muna dohot dotu akka naposomuna bawa dohot boru-boru pangusehonokku di akka ari todiku ima sahakna mertua do akka natumangion hatani debata jala nau piapsa. Amen. Tidakon maha porsiautai songona hida tidakon idongata saha porsiau di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pergogo na suatu dosan natu mepa langit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai imana tinubuho ni si Maria nagabe-gaben sentot di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natumaor na bernit di panghuman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu banua toru
dung ditanam, na mulak mangolu diari patuduhon, nama naik tu surga, lahundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pergogo na suatu dosa ni, disima ibana, paima mulak sogot tu tanaon, manghumi halak na mangolu dohok namate, au porsea ditot di perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatapan halak Kristen akan nabadia, dohok dihasesani dosa, dohok dihatai nama dok, mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate, dohok dihangoluan na sora sudah. Amin. Shalom. Shalom. Horas marhita namar minggu di bagasan Budarion. Guarni mingguta bornginon ima pesta paduahon parningotan ihasasaur nito di Parbadia. Dohot topik di pai baru marhite tot di Parbadia. 2. Protokol kesehatan. Gereja kita HKBP Jeruju mengingatkan kembali supaya jemaat yang mengikuti ibadah di HKBP Jeruju mengikuti protokol kesehatan, di mana jemaat wajib cuci tangan waktu masuk dan keluar dari lingkungan gereja ini, mengukur suhu dan menjaga jarak. Jemaat yang demam, flu, suhu tubuh 37,5 derajat Celcius atau anak-anak lansia tidak diperbolehkan mengikuti ibadah secara tatap muka. Dipersilahkan mengikuti ibadah live streaming. Ima songot tikting namar ragam dihita di bagasan bornginon. Asa jamot tita saluhu na tutu dipanahi namasa na sayo rongom dope di tonga-tongata. Ngoliate mari tuhatta. Dame ni debatana sumurong siyan saluhut na roha imana mga ramoti roha doho pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hurian ni Tuhanta na nihahulungan ni Tuhanta Jesus Kristus hata ni debata di hita ujahan jamita di pesta hasasaur ni todi Purbadia
di bagasan tikion tersurat ma di buku Rom bidualu ayat sada ro di ayat na pawaluhon tazaha matur pukta marsikap soring hita majahasa ope dang namangunai be tuangka na di bagasan Kristus Yesus akan naso marpangalaho marguru tu daging na marguru tu todido Ainunga di palua patik ni di hamulawan na bagasa sa Kristus Yesus do au sian patik dosa sa dohot kamatian. ay dungso margugo patiki na pinagali ni dagingi disuruh debatado anakna sadiri ala dosai marupahod daging pardusauni gabe songonima dihonahon tu dosai di bagasan dagingi Asa jupang mahati goran na pinandido ni patik hita akan naman huton to di dang beyang daging. ay perdagingon do di paruahon aka namangihuton dagingi alay toddi do di paruahon aka namangihuton toddi Ay hamatian do harwao ni daging alay hanglon jala hadamyon do anggo harwao ni todi. hamusuon dopak debatado haruhaon ni daging dang olo uduki di patik ni debata ay dang terbahesa alai dang terhalomohon debata akka paroha daging ola nido sah ni turpukta damang dainang naniholongan nitu hatta di bagasan pesta na padua honon di pakuling itu hanta hita muse taringot tu toddi perbadia marhiti-hiti hatana dan apala berbedai dohok jamita natuari natabigi alai narumikot ima tahamulatehon sampai 2 hari hita marminggu maka mulatehon dengan bahasa ni debata dilehod di hita toddi perbadia asa anggiat mergugu hita mangalo sibulis di hasyanganon hima akka ulaon-ulaon ni perdagingon di ngoluta adong do daging ta merdaging do hita alai tong do adong toddi ima toddi ni debata di kanup hita marsada-sada di ngolutta si ganupari omma naseling sering gabe seakan-akan pertandingan antara roh dan daging antara toddi ni debata dohok daging tak jadi boy-boy sajodong sasahalak mangulahon ulaon nang pe ulaon jadwal partodion rohani tapi hidupnya masih mengandalkan daging tubuh hapurtibion. Jadi boy-boy rodo sasahala merminggu tu bagas joro, dia pikirannya masih pikiran daging. Jadi pangiduanna ima pangiduan ni perdagingon. Molo so dilehod debata kecewa ibana.
ima molo akan namar haroruan sian perdagingon sarana merminggu maju ubah nunga penyakit jantung au redi maju merminggu sataonon dang adong na absen naruhana memang ditolot toni maning ditangyak ko tutuhani mulu merminggu au Tuhan porsea au leono muhahi paso diha porsea nai adong do dilihot Tuhani ala ni burjuna ala sian partodion nai bana mangidohoni ala mulu sian perdagingon nai mana mangidohoni asa hipasau Roma merminggu 52 tabba do akan asing nai Natal dohot hasasaur nito di berbadia dohot na Paskah misalna gebiroi mana asa marhahi pason hari koton ni daging di ibana tapi dang melum ngamer minggu ibahana satahun ni alai dang melum ulun makiciwa dang mergogo Tuhani na ibana alarhamar haruruan ibana siad daging marharuruan ibana dari dunia dang mergogo Tuhani alai molonong ngamar haruruan siad todi totuna leonon di batado di sihai pasol molotung susah dope apala ditikinai di lehot de bata dia akan memahami berpikir todi ni de bata mia di bana onna maharoa papakulingan ni de bata dia muluhuai pe parsahiton ni perdagingonon anggota dikku terus do mamuji de bata iman namar haruruan siat todi ni Tuhani. Banyak jemaat yang kecewa dengan ibadah gereja HKBP. Banyak jemaat yang kecewa dengan mendengar khotbah. Alam marharuruan sian daging. Misalnya dia disinggung dengan firman Tuhan tentang judi, tentang mabuk-mabukan, tentang kemalasan, lalu dia tersinggung dengan itu. Allah tersinggung dagingna, dan rohana, molo rohana tersinggung todina, dipakulingi todini dia bata, tentu akan ada perubahan. Oma macam-macam kehidupan, nabui tadupi di tonga-tonga ni ngoluta. Jadi lani turpukta di bagasan tikion paingoton hitam menedarkan kembali dang nagabe nama dokodang taatu si taringotu hatani dia bata di bagasa tikion tapi di jauh hita asa segar kembali akan firman Tuhan panubusion ni dia bata imam marhiti Yesus Kristus itu ditaringoti di son jadi nang di patuduhot tu hita haroro ni Yesus Kristus ima mengubah hagio ni dagingi di pamate gabe di pai baru gabe hagio ni perdagingon partodion dari daging menjadi tondi. Nah itu dia. Nah saliringot bangsa Israel maneng aka na di portibion mengolu di perdagingon hanya menginginkan keinginan daging. Hari kok ni aka haportibion diubah debata marhiti Yesus Kristus dan disi bagianmu adalah hidup di dalam roh aka dia mai na diubah Tuhan Yesus Kristus mengubah roha daging gabe roha todi imana kina perjulu na baduahon mengubah cinta dunia kasih dunia menjadi kasih surgawi. Misalnya kasih dunia tikisorodo pe sinomensen tu tanah bata anggo holong di purtibi nung adong ima holong mata bain mangalap holong di parada tu mai molo hulian amplop putuho ditiki menikah gelengmu batapok kumai sugut molo menikah gelekku jadi terus surati doi
Akamplok ni isi mana roh, ay utang doi nina. Ini utang. Amplop siapa yang datang ketika menikah anaknya langsung isurati mai. Jadi meloro udangan na ibereng ma. Oh tiki tahun 2020 menguli anak ta rodo ibana. Alai lian ibana olah 10.000 do. Betapa naik manon amplop tak 20.000 menghitung. Harga ni hepeng narhei ba 20.000 ba 10.000 ba di panai 20.000 alau 5 tahun dah buah hina nima molo sian holong mangalap holong roha ni ada ni habatakot. Jadi nungadongi sebelum Yesus melalui hambanya nomensen mengabarkan firman-Nya. Iman namar silehon-lehon. Misalnya adong gadong diau, HP di mana adong ikan, bah merbagi dua mahita bah gadong mi, bah ikan mi merbagi dua hita muse, dan adong dope hepe ngatong tiki barter dope kan, tarani aka si panganon. Jadi holong doi, alai bukan didasarkan dari iman, hanya dunia. Asa adong ala panganon negelek wanon, hujalo maikan nei sautik, uliang garokot tu ibana. Tersongon ima molo perdagingon. Tapi Tuhan Yesus mengubah itu dari cinta dunia, hal-hal yang seperti itu diubah menjadi surgawi. Jadi ketika anon misalnya diudang hamuau menguli geleng muna, pero yudangi hubay 50.000. Jadi molodang digaral pi ditiki manguli geleku tidak jadi permasalahan bagi saya, karena saya memberi dari kuasa Roh Kudus. Saya mau memberi dengan ikhlas, tidak hanya mau balas membalas. Jadi yang diinginkan diubah Yesus Kristus, cinta yang seperti itu holong nama ngalak holong naking harusnya menjadi cinta surgawi. Saya melakukan kasih kepada orang dari surga karena Yesus telah mengasihi saya. Ima partodione. Jadi mulai pesta padua honon songona disegarkan kita kembali apa yang telah kita perbuat kepada orang lain, baiklah itu menjadi perbuene todini debata Roh Kudus. Suatu ngadong hitam menyesal melakukan yang baik kepada orang lain, menyesal melakukan akan adinggani di tonga-tonga di ngoluta. Percuma doh hubay songoni, tidak percuma. Tuhan telah memakai kita menolong orang lain. Alabwa nunga rohani debata todini debata surgawi dunia telah tinggal. Saya hidup dengan cinta dengan surgawi. Ima napa duahon, napa toluhon, Yesus Kristus mengubah perang menjadi damai. Dulunya bangsa Israel berpikir Yesus datang harus memerangi Roma, memerangi kekuasaan pada masa itu. Maka mereka kecewa. Tapi Yesus datang mengubah perang menjadi damai sejahtera. Itu yang difirmankan Tuhan Yesus Allah kepada bangsa Israel melalui Yesaya, Yeremia dan Yeskiel. Pisau munai, sesabi munai, tombak munai akan diubah menjadi alat-alat pertanian, cangkul sesabi. Dan membunuh orang, tapi menghidupi kehidupannya setelah sejahtera, maka dia membagikan kepada orang lain. Jadi melalui Yesus Kristus hal itu terjadi, mengubah perang menjadi damai, mengubah rasa benci menjadi rasa cinta kasih. Jadi sian perdagingon gabi partodion, ima kuasa kebangkitan Tuhan Yesus Kristus, kemudian mengubah kematian menjadi kehidupan. Yang dulunya kita harus bagiannya mati, tetapi Dia mengangkat kita, hidupmu harus menjadi hidup di dalam kerajaan surga. Jadi ngoluta
Dan masalah tubuh be, tapi masalah kehidupan yang kekal. Dan masalah adigap be, gajang do umurhu, maneng napodok do umurhu. Bukan itu lagi permasalahannya, tapi permasalahannya podok pe umurna, gajang pe umurna dengan ukuran duniawi berapa tahun, 100 tahun, 99 tahun, maneng nasa tahu pe, tetap dia hidup di dalam kehidupan yang kekal. Jadi bukan ukuran dunia lagi. Tuhan Yesus mengubah itu dari hal kematian menjadi kehidupan. Kemudian hal-hal yang berikutnya, yang terakhir, mungkin masih banyak hal-hal yang diubah Tuhan Yesus Kristus, tapi ada 5 saya tulis di sini yang mengubah kenajisan menjadi kesucian. Najulu rohaku di bagasan najis. Di dokon saja saya kan bibirku ini najis, bangsa Israel najis, tapi Yesus mengubah menjadi suci. Bibirku ini selama ini mengucapkan kata-kata bohong misalnya, mengucapkan kata-kata yang tidak bagus misalnya di rumah kepada anak-anak, dalam nama Tuhan Yesus itu diubah menjadi ucapan kesucian, rasa kasih sayang. Bukan lagi seperti lawak-lawak ya, lawak-lawak iya tak kali ilustrasi, ida pola hubain ilustrasi bison pagajakuitan non. Ima na diubah nih Tuhan Yesus beberapa, masih banyak lagi yang belum kita katakan atau kita sampaikan saat ini, tetapi masih banyak. Pasti saya tahu ya Bapak Ibu pasti ada yang sekarang berpikir Yesus mengubah ini ke ini. Ya, pasti berpikir seperti itu. Tapi saya tulis di sini hanya 5. Orang yang percaya kepada Yesus harusnya hidupnya harus seturut dengan Roh Kudus. Musai di tapardajari ma musai di son di surat itu memang di son king aka ado perdagingoni ima na perjulo permusuhan hamatian na perjulo hamatian molo taholongi do holad daging taholongi do holan dunia, tidak mau menjakon iman Yesus Kristus sebagai sang goluna, bagiannya adalah kematian. Molo dang dijakon ibana Yesus Kristus sebagai sang goluna, bagiannya akan menjadi permusuhan-permusuhan. Setiap saat dia harus menyalahkan, memusuhi orang lain. Akhirnya gejolak yang timbul. Ya, gejolak yang timbul. Memang kita sadari hal ini akan selalu hidup di dunia ini, tetapi orang yang percaya tidak lagi menghidupi itu. Dan orang yang hidup di dalam daging tentunya itu tidak akan menjadi milik Allah, tetapi milik iblis. Allah yang akan mengulu di bagasan todi di bata, dia akan hidup hanguluan ninna dohot hadameon iduna kingi suraton di ayat na paunopon ai hamatia do harohau di daging alai hanguluan jala hadamian do anggo harohau ni todi. Jadi orang-orang yang hidup di dalam Roh Kudus, dia akan menghidupi orang lain, dia akan memberi hidup kepada orang lain, dia akan memberi rasa damai kepada orang lain, dia akan memberi rasa cinta kepada orang lain. Itulah kekuatan Roh Tuhan, Roh Kudus. Kemudian dia menjadi milik Kristus. Gabi apunani Tuhan Yesus Kristus. Tersurat doi di Rom walu ayat 14. Tekas may dijok lisikan. Ay nasa natinogihon ni todi ni debata akaido anak ni debata. Jadi orang yang menerima Roh Allah dan menerima penebusan Kristus
Dari kegelapan menjadi terang, ini sering saya sebut. Dari peperangan menjadi damai sejahtera, dari kematian menjadi kehidupan, dari kenajisan menjadi kesucian. Dia akan menjadi milik Allah. Apunani debata. Alani marhiti-hiti terupuk tahun ditekankan hiduplah sesuai dengan Roh Kudus. Todini debata. Akasongon diama na mangolu di todini debata nung anak kita bilangi alay adong matulu na perjulo taha porsiaima hatani debata. Lebih seringlah bersekutu dengan firman Tuhan, maka porsiai hatani Tuhan. Nah paduahon merubah, memperbaharui diri tiap hari, tiap saat. Tentu kita sekarang sudah di dalam Kristus, tetapi terus perbaharui diri dalam hal penebusan Kristus. Yang ketiga, tazaloma jalataha porsiaima padidioni. Naung di didi hita di bagasan hamation ni Tuhan Yesus Kristus jala dibangkitkan masuk ke dalam kerajaan Allah. Ditulis nama saya goarta di buku Hangoluani. Ini yang harus kita pertahankan sampai akhir, sampai dunia ini, kegelapan ini, peperangan ini, kematian ini, kenajisan ini, roha-roha perdagingan ini akan lenyap. Tapi rohani partodion, hal surgawi, cinta surgawi, damai sejahtera, kehidupan, kesucian akan kekal selama-lamanya. Allah tahanguluhoni di bagasan ngoluta. Alani hiduplah sesuai dengan Roh Kudus dimanapun kita berada. Amin. Martang yang mahita. Mulia teman Tuhan didinggan di basam, nama ngaramu ti hami, nama maso-maso hami, nama ngalihod di hami ari na tiur. Imalit Tuhan mamis tahon, las ni rohanami. Ala di pasar hon hotu hami ima todim todi probadia. Asa anggiat gabi ima nugu-nugu hami, mapergogoi hami, mangula akka ulaw di hasyanganon. Asa saluhud na pergulmiton ningulu nami, gabi ulaw may, nangadong be nagabi marharuruan, siyan perdagingon na hami, alay todimima na mangulu di hami. Molo to dimina mangulu di hami, pasti Tuhan debata mangalihod di hami akan narikot di perdagingon nami. Lanilit Tuhan setoktong maho na mga ramoti ngulu nami. Padaw hami siyan permaraan di bagasan pernguluan di tikyon. Imalit Tuhan panahit COVID-19 siya. Taparho ni siyan hami ganuk bersada-sada ruas ni huriang. Jalan molo adong ruas ni huriam na mengadupi inoay magkeluar katambunan inang borus barani. Kasale Tuhan di baritahon na sida di bagasan sadarion humali Tuhan na mamaso-maso na mangubanti na sida na mangalehon hamalumondok pos ni roha di nasida unang gabigali na sida ala ni namasaon. Akauda bat na pinangan na sida, dokter na manangan na sida. Tuhan, tuho mau pasatami. Asa marbisuk. Asa unang medebui turhadu saon. Manang gabi di bain na sida. Ima pernguluan ni portibion. Manang di bisnison na sida, akaparsahiton no aingon. Sungguli aka naposomi Tuhan. Nang pinili mo na ng Zoom, gabi songon aka na magubati di rumah sakit. Kasi maruham Tuhan, leo dinasida kejujuran, leo dinasida ima hahipason. Kasi maruham Tuhan di bagasan partikyonon gudang bido aka namasa di ngulu nami, di perdagingon namion. Alayala hatam di bagasan borginon, molo miyan to di mini hami. Na telu do sa luhut na akka pergumulani di ngulu nami. Si maroham say manoktong maho miyan di hami. Si maroham Tuhan
molo marlau dosa kami sesama dosa nami. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami martangiang kami Tuho. Amin. Marede mahita. Ali debata amanami na di banua gijang odo harorwani salut silehol-lehon na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus upasat tami masenalahom itu hami pilihan nami tuho sejalo may gabi uwa na husus di zolom pasu-pasu may jalara moti asaw parasyang hami pilihanon pati bulhon harajamu itonga-tonga ni huriam dohod di portibion buhay marwa nami marihite-hite todim asalam tadahami godang ni sileo-leo mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marihite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amanami naso terasam do godang ni silehol-lehommu di hami todim na badiay di leon hotu hami jolma sungong gopi hami na leon nunga na margai di leon ho tu hami jalagumudang dui sian portibion doh sian pangisina sudina ope mauliate maroha nami jala pujion nami maho alani sudina habal gaun dohot hamuliomu naung pinapatarmu tuhami seleo matodi perbadia tuhuriam akana ulo mangihuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami ajari hami rajai patiur perbadiai
jala patok tong hami mian di barita nauli. Ali todi perbadia, say pasada mahuriam na pinapungu-pungumi, asa masih jaloan, jala masih haholongan, songan akar ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai. Sondangi jala patiur mahami, asa hutada hami akadosa nabalga, dohot na memet si pasidingon nami. Sebuas mahoma nesa dosa nami, asalam badia jala ibaru hami ganupari, asa terbain hami saur di bagasan huria na badia na sasadai. Sayo dihon jalapat padumu hami tu amai, asa pos rohanami medok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Saya tabai sileho-lehomu tu huria, asalam gadda turup akka perbarita nauli, dohot pangajari, dohot parasiroha, nama maritahon habal gomo di portibion. Saya sodangi jala pasu-pasu sudi perpunguan di halak Kristen di gereja, di parsikolaan, nang di bagas nabi, asa tahu nasida saur tu perpunguan sugut, saya sungguli akan terpurung, jala pargugoi akan agali, saya songgoti maaka naneang dohot natakang marroha, asa ditinggal hon nasida hajahaton nabi, saya parohai akan abujok roha, jala apuli akan marsak dohot na dangoli, asa unang dirupa-rupa portibion akka na mangoloiho, saya tatap ma akan tergugut, dohot na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsiaon na di Tuhan Yesus. Saya ajari nasida maralus jalamian maho di bagasan nasida. Saya ramoti mapikiran ni akka pangkongkomi panguhum doho akaraja, asa tigor uhum nasida, jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sogot. Saya patugu haporsiaon nami, asa toktong huingot hami, naung sesa dosa nami, jala buanomu hami tuhang uluan sugut. Saya sungguli pakirimon na mangulu di hami, asa pos rohanami, nang malake dagingon panguluammu domuse, asa masuk kami merdida debata ama, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Naliyaman nami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say roma harajom, sesaut maloman roham di banua tongon songon na di banua gijang, leom matuhami sa rohang uluan siya pari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan na mardosa tuhami, unang hami tugiot tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Pasu-pasu jala diramoti tuawahan debata mahong, disodangkon tuan debata mabuhina tuho jala asirohana midaho, didopakon tuan debata mabuhina tuho jala dipasor homadamena tutodi munabi. Oras madihita